La commémoration d'aujourd'hui porte sur la tragédie de 1972. Vous le savez tous. Nous allons, comme déjà annoncé, comme vous le savez déjà, écouter 3 conférenciers qui vont nous partager leurs expériences, leurs analyses recueillies sur des périodes, j'allais dire relativement longues, mais suffisamment longues, tout au moins en termes d'histoire, en ce qui concerne cette tragédie qui a emporté des milliers de Burundais, d'abord parce qu'ils étaient Tutsis. Nous allons écouter en premier lieu Monsieur qui va nous parler, nous va nous faire une présentation sur l'enchaînement des événements de 1972. Prêtez attention à son exposé. Yabahaye mwiriwe nimugira amahoro n'umugisha urubahiga w'uburingwe. Il y a donc dans le mouvement rebelle 2 objectifs. Objectif majeur, c'est l'extermination des tous. Extermination. C'est pas tuer, exterminer. Ça veut dire enfant, fœtus, tout. Exterminer. C'est ça. Je vais là. Mirongo indwi na kabiri urumva intwaro ya Micombero nta kintu bari bazi cy'ibyo bintu. Yakarorero nuko umugambwe y'Iprona wari wagize kugira inama mu Rumonge. Uko iyo baba babizi ntibari kuja kugira inama mu Rumonge. Muri icyo gihe nyene babasanzeyo wari perezida w'umugambwe witwa Dr. Simbiyara, baci bamwica, barica bitwa Bagahushi, barica bitwa Banzidona, benshi barabica. Hanyuma yabashoboye gushobora kweshapa ubwo rupfu yarishibura n'ayandi, barashoboye kweshapa. Mugabo abandi bose bari muri iyo nama b'abatutsi bose barabishe. Hanyuma ikindi nuko mu basoda benshi tuzi igihujumbura witwa Kinyomvyi yishwe agiye gutegura aho perezida Micombero aja mu nama muri soirée bari bateguye amasware mu gihugu cyose aja gutangura saa 4 y'ijoro. Imana yose uwitwa Burasekuriye yarashinzwe kuja gutanga modordre yo gutangura kwica, acatanga isaha agenda saa 2 ahamagara ama province yose ngo tangura. Hanyuma abantu bari mu mayira barapfa, abatapfuye baca babwira abandi bati nimuje muri ayo maswari murahonerayo. Ni gutya abantu bakize mbere abahutu baciye bavuga ngo batutsi ntibagira Imana ahubwo nibo Mana, kuko bari babiteguye. Nta mututsi n'umwe yarazi ibyo bintu. Amezi hafi 3 ko byaheze mu kwezi kw'indwi kwabaye guhiga zina muhutu wese yize cankwe yitwa ko afise kuva mu ministre, aba officier, abasirikare basanzwe, aba cadre ba leta, abarimu, abanyeshuri muri université, abanyeshuri mu mashuri yisumbuye amwe. Umwana w'umuhutu wese yitwa ko yize yarahizwe aricwa. Abatashoboye kunyaga amagara ngo bahungire mu bihugu bindi ni bake cyane basigaye. Ayo mezi 3 yabaye amezi y'ikibi kitagira izina cakorewe umuntu yitwa ko ari umuhutu yize mu Burundi n'abandi basanzwe barishwe. Bavuga bakiri bamurere kubera mu bimba bivuze ubuze ubwenge. Rero yumvise ni mudugura hize ntiyaguma hafi, yaba yashitse kure. Abagize ngo bari hafi bararoreye nk'uko turi nibo baraha. Icyo gihe nacyo kirigura kabiri nakira kana gatoya, ariko baravuga yuko hari abantu bishe bagaheze guhambwa ngaha mu isoko, bakaca bavuga bati nikibimenyesha ati mu kubaka isoko ahandi barahasirije n'amabuye mugabo aho naho bakunze hashira kumenyesha.
abakurambere barabivuga yuko ngaha mu isoko canke nahajya mu kibuga padiri hoba hariho abantu bahambaho benshi birindira kabiri. Aho byahereye ngaha ni inkuru zavugwa ko abahutu arabamenja bakabica, abatunzi abayiza amashuri babica bose bavuga ngo nabamenja, barabasoda bose barabamara mu gihugu. Abantu benshi bapfiriye ku murago, niho babamariye babahamagaye ngo bagende mu ikoraniro. Iryo koraniro rero yabereye ku murago, baca barasobanura abatutsi babashira kwabo, abahutu kwabo, baca baravuga ko bose barabundagura, baca barabica barabahetse. Ahasa mu bahutu bagiyeyo nta numwe yagarutse. Hanyuma mu nyuma haca haza indege, iyo ndege ikirazana iraza kunyana izananye ku murago, irashika ahantu mu gihinga, irisambura inzu, iratema ibitoki, irikwiga abantu banyegeyeyo, abantu benshi barapfa. Erega muri ico gihe bamwe barahendwa ngo tegera n'umuduga, awutegera sibaza amahoro, ntibazi igitaramahoro, baragiye benzi rero ngo ni mwinzire bakinzira, abinzire nabo nibo barahaba, uwayirutse nawe hari ukiri. Ico gihe urumva byabera ku murago, byakorwa n'abasoda, nibo barasaba abantu. Nico gihe cyo ku midodo barabasoda, abandi nabo barabantu b'abanyagihugu bacumita ibisonga by'imigano n'amacumu. Bamwe ntabo novuga ngo noshobora kumenya ubwicanyi bw'ico gihe bwari buhagaze ku macakubiri y'ubwoko bw'abahutu n'abatutsi, kuko bavuga yuko Perezida Micombero yagiye kuraba uturesho bari bahungiye ngaho padiri, hanyuma rero avuga ati je ngiye kuzobazanira imfashanyo, babonye kumbure agiye kuzogerageza kubarungikira ababica. Ico gihe maze kubona ibyo ndakigenderega none nta kundi mbona ubwato bugize buteye cyangwa rero ni muri Kongo, nca muri Kongo, nca mu Rwanda, nca mu Bugande, kuva mu Bugande nza Tanzania rero niho nabaye imyaka myinshi. Niho rero aho mboneye intuze bati ihumure riraje, haruye ko umuperezida Nkurunziza cyaje bati duhunguke. Tubona ujya uyu mukenguza amateka nyagihe yari buramatari yitwa Everiye Ndikuriyo araje kuduhungura, ati nimuze, ati none ntimuzi ko Everiye twarabana nyene Tanzania, araza ati none ntimuzi ko twabana, yego, ati ubu nije nganze ntara ya Makamba, nimuze duhunguke. Yego turamwemerera rero turahunguka. Barafashe umuntu wese yitwa umuhutu, baravyiwize gusa, naho waba ufise imodoka, naho waba uri umushoferi, naho waba uri umwarimu, naho wavuga uti ibi bintu mugira n'ibiki, baca bakujana. Turi ku meza haca haraza abasoda batanu bambaye tenue militaire. Mama maragira ubwoba kubera nibaza ko bo bari babizi ko ivyo bintu biriko biraba, baza gutura abantu. Papa carava hasi ati nije barondera, aragenda arabugururira, bari bamuzi kubera yari procureur w'Igitega, yari mucamanza mukuru w'Igitega yitwa Ntayizaniye Bavo, baramuzi cyane abanyagitega. Barashika baramubwira ati niwe turondera, acababwira ati ego mugabo nambaye ibuturarinde banje kwishanja, jende umuntu w'umukuru sishobora gusohoka ntambaye neza. Bati ntibikenewe, mugabo mama wacu acatangura kurira, niho mucabona mengo bari babizi. Acarambara costume, arambara karuvati, hanyuma acarasezera mama, acaramubwira ngo uranderera. Kuri uyu mutumba w'iwacu haboyemwo abantu ngira ngo barenga 6, abarimo bahakura Toma na Martin wa Masigiri na mwarimu Emmanuel na Kanse wahoze ari depute na Trasisi mwishwa wiwe. Harapfa abanyeshuri bo mu mashuri yisumbuye kuva mu mwaka w'icumi, 11 gushika 13. Harapfa abanyeshuri bo muri kaminuza na ENS, harapfa abagoronome, abatekinisiye mediko, abaganga, harapfa abirimizi bateye imbere, harapfa abadandaza bateye
imbere gusumba abandi cyane abantu b'imboneza mu bandi bafite ijambo arapfa fonctionnaire du gouvernement à tous les niveaux ndetse mbere n'abakozi ba komine harimo n'abapfuye wo mu Kirundi bamukorako umugabo uzi ubwenge waciye ku ishuri baraza bagafasha uwize ngo yariye amafaranga atafaranga yariye gaca bajyana honda hano bakoma induru ikamyo yaza yuzuye imashini bayacika igishimu kurya ibene izeza amabuye gutya karaba ntawe ukaraba tukaraba n'imodoka iriko irasesa isesa imivyimbi isuka mu kinogo iri kaburimbi niho ryariko rirakorwa iri barabara byaba imashini muzi bishobora n'inzu kuyiterura bikayisuka nk'ariya mu mwaka bijya bikora ibarabara nibyo twabonye biriko birimba imanga ngaha hepfo ku Nyambere iyo manga tukarondera iki isiguye n'ikivuga tukakibona hingere tubona hirya no hino amabenaza yuzuye abantu baboshe n'ibitambara mu maso kandi abo baba bakibona ntibaba bapfuye hakaba hariho umuntu afite ikintu gikomeye cy'icyuma nk'inyundo ipima nk'ibiro 5 agahonda amagufa akajanjagura basuka muri ya manga kandi nta mutusi yabarimo n'ubwo n'intete gushikaho rero ibyo bintu bahama cyane abantu bize b'abanyabwenge twebwe abarimyi bato nta na kimwe no kujya kuraba barara ushirutse ubwoba barajya kuraba nta na kimwe bakubwiye muri 1972 nari mu kasho nabonye bazanye abantu 5 abo nibuka bari abantu bari proche nanje kuko ntabwo twabana impande bifase nyine inzu nkaha naha ubona hirya ariko bakubita twege twabonye aba hanze mugabo bashobora disparisa kubera ko twari dusanzwe dupangiye aha mu Magarama nyene ubu bari mu directeur wa prison yitwa Ndabahagamye narigeze kumusaba igihe kimwe none ko jewe nsanzwe hanze ngaho iwanyu none nta kono ushobora kuja kuraba uwo mufungwa kuko ntawe ushobora kuja kuraba wiwe ndagenda baramurekura turabonana we rero yarazi yuko abo bagenda mu ijoro babwira ko babatwaye babagire transfer kuyani maprizo je nambwiye nti ukabona baguhamagaye mu ijoro bakagupakira mu muduga menye kugiye gupfa abanyago mwese bashasha mwese ijari abavanga abari bafunzwe abantu barabura aho baje abantu nje muri bashasha nje kunavu ngo bashasha ngo abasivye bashabaje ngo bashasha njye achavuga ngo bashasha bose barimo n'abasudari rero bandi batapaveni ito ngo biki kukunye kwica ko ari gukubita ngo biki kifigisha umuntu nibuka bazwe n'abantu iki guca abantu babicira rimwe bijya muri mwisime bijya tora mwisime bijya n'ibintu vyabaye bijya barashe bose barabica hanyuma jewe ku bwanje hapfuye data Sigahurahura Floriano umwigisha hapfa n'umuhungu we w'imfura Sigahurahura Protazi yigisha ku Mukenke yabaye n'umudirecteur hanyuma abo bantu babiri bakaba ari abantu bankora ku mutima icyo gihe hari tariki
zitandatu z'ukwezi kwa gatanu muri 72 haza umupolisi ngo usaba burarame pension ntego ngo komiseri darondisema araguhamagaye aticarabo nawe yicaraho umubiri we cyane ibindi ambaza ngo hewe nti ngo ejo ntiwari Bujumbura ngo hirya ejo ntiwari Bujumbura ntego naje hirya ejo ngo none uri muri bisi Bujumbura nta bintu wavuze ngo ntararengana tijewe ngo yego. It should be noted that the country's leaders at the time used contradictory accusations when they spoke of the reasons why they were arresting and executing Hutus. Lowiti niho ku mugoroba nko mu masaha 9 procureur yaza ngo nimumpamagarire burarame ngo pfukamaho ndapfukama ikintu yabanje kumbaza ubwa mbere mbwira abahutu mufatanije kwica abatutsi. Numva kujya kibazo gikomeye jewe ngwe ndiyumvira ndabana umwanya ndiko ndibwira icyo nomusubiza. Procureur caravuga caramugikanya aravuga ngo dayeri ngo famille yiwanyu ngo urazi ngene mukuru wawe yamaze abatutsi ngo dayeri ngo niko iwanyu mwayo murabamenja. Procureur acavuga ngo vous êtes condamné à mort. Cipriano acaravyandika que je suis condamné à mort. Arandika bafata procedure barakuramo ngo sinya ngaha arampereza ikaramu ndasinya kandi condamné à mort. Basi igeze aho ndabona ndikarabaye basi nitoze directeur wa prison acanjana directement muri yakasho nyene yashaka kuba arugurura amaze kugurura ngo pension ngo bayi baratuhamagara twese bakadukoranya abanyagihugu ngo hariho ibintu byateye mu gihugu bita ngo ubwo bukoko ngo ni murere. Icyo kintu ndibuka nta tuntu bigeze bazana bavuga ko ata kintu babonye yego bamurere n'icyo niko babategeka ntabwo umugabo n'umwe arara mu nzu bace baza gutangirira ku nzuzi baje mu myonga baze kuraba ubwo ubugabo bwitwa murere. Kumbe bamurere rero ntitwamenye ko bari abarundi abahutu bahindutse mwo bamurera abahutu. Hanyuma noneho baca batubwira ngo badutwaye amazu inzu y'iwacu n'indi nzu twari dufite mu Magarama. Mama avuga ati none abana cyenda batwaranye ati abo bana babamenja ni mumenye mu batwara kubera aya mazu n'amafaranga bivye igihugu. Mama aza dutwara kutunyegeza Makebuko kwa son frère Mutama cyo turahindura milieu twe twarabana babantu neza twari nk'abana twitwa ko turi dans les bonnes situations à l'époque tugenda mu modoka cyo nibuka turamererwa nabi turagwa imvunja inda tujya ku birago. Mama aravuga ati oya abana banje ntibagiye gupfa gutya. Hutus that escaped the 1972 massacre became like a pariah in their own country, enduring major injustices in the hands of the political and administrative authorities. Naho wacha aho wakora bamaze kuvuga ko uri umugore w'umumenja ntiwakorana ubwezi bakakorana ubwoba manutse mu hariya mu ntuzeye mu bwezi pura n'abantu nyene abantu bari kwibara muca kwibara barumanuka ngo yo ko turabonye umuhutu nge urya muhutu ngwingo bari kwibanda genda uzana ikarata y'umugambwe nte gosha wararose amafaranga ari kuyigura n'igitabo nyene cikori bamusubize baca baragira ngo ndetwa ngo kubita ingumu ngaha amaguru kubitagira guti zose hongira byose
hamwe nyine babona ndi mu gupfa ngo mureka agende ndagenda ndandara mva mu bwiza ndaduga ni mu Nyakabika. Muri icyo gihe ikintu nibuka ni uko nk'abana bageze muri 6e nabo baba ba mbere ntibatora ku nkuru bakiga bakadubura ku nkuru tukabona ntibayitoye. Mama mugabo kugira yaca bimenya kurabona ko yari azinanye n'abadirectrice abonye umwana adubuye 2 3 agaca arondera iyamutwara makebuko ku bantu b'inshuti umwana agaca atora kandi umwana yari uwa mbere. Niho umunyuma wagiye atubwira ati burya abana ba papa babo bagiye barapfa muri 72 baradushiraho dusinye ina kugira ntituje mu école secondaire. Kuri iki kiza cabaye cyo 72 baratuburije kurira baratubuza kugandara no kuvuga yuko tutigeze tugandarira abacu ntitwabaciye ku mazi ntitwabamariye. Ntamva yiwe nabonye sinagandaye sinagandutse atwara imbere y'Imana aba bantu bagiriye uko bagatabwa atakibaherekeje atawubaherekeje agasabisho ka bene bo akagenda karavugwa akihishije. Hari ubu umwanya wo kugenda guhezagira biriya bisigi duhejeje kubihezagira aba baririmbira Imana baradufasha gusaba ikigongo Imana kuko twuriye igiti kituburirwa. Ntushobora kwica mugenzi wawe naho mwamupfa itongo naho mwamupfa ubwo bukuru bw'intwaro. Niho rero bavukanyi tuheza tugasozera icyo kiringo cy'ukwigaya hanyuma bandanye inkuka y'imisa nk'uko bisanzwe. Turasaba rero abo baririmbyi badushirire kwa karirimbo gutotesha amazi ahezagiye bariya bitavye Imana.